الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أخرجنا من الظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьоме ладогӀархой, вай тахана къамел хир ду гӀиллакхах лаьцна. ГӀиллакхах лаьцна къамел вай дар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цхьа кӀеззиг тахана сам волу стеган, цхьа кӀеззиг ойла еш волу стеган хуур ду. Тахана вай гӀиллакхах лаьцна къамел дийр ду, хӀунда аьлча гӀиллакх долу агӀор вай мелла а гӀелъелла. ГӀиллакх долу агӀо вай таярхьама. Тахана дукхахболу нахана моьтту динул ислам ша ду, гӀиллакх ша ду. И гӀиллакх бусурба динехь мел деза ду. И гӀиллакх бусурба динехь мел сийлахь ду билгалдоккхуш тахана гӀиллакхах лаьцна къамел дийр ду вай. Уггар хьалха вай къамел дӀадоладалле хьалха, гӀиллакх бохург хӀун ду? Делан салам хилла Делан элчан асхьаб хилла волуш, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайрас аьлла-кх, вайна кхета атта а долуш долу маьӀна. Цо боху шен къамелехь, гӀиллакх бохург بسط الوجه, юьхь къегина хилар ду хьуна, وبذل المعروف, хьайгара диканиг долуш хилар ду хьуна, وكف الأذى, хьайгара вон дерг ца далийтар ду хьуна. Атта вайна массарна а кхета атта а долуш маьӀна ду-кх и. Юьхь къегина хилар, хьайгара диканиг далийтар, вониг хьайгара ца далийта. Цул совнах дукхах долу адамашна моьттура бусурба дин гӀиллакх доцуш, гӀиллакх хьагӀ а ца деш, деккъа Ӏибадат ду моьттура бусурба дин. Оха бусурба дино хӀун боху цу гӀиллакхах лаьцна? Уггар хьалха массаьрга а хаттар дан луур дара суна. Делан салам хилла Делан элча ваийтар корта Ӏалашо хӀун ю? ХӀун корта Ӏалашо яхьаш ваийтина Дала и Мухьаммад пайхамар, Делера къинхетам, маршалла хуьлда цунна? Цу хаттарна жоп луш, Делан салам хилла Делан элчано боху шен хьадисехь: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъалла а Дала ваийтина ша сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама. Делан салам хилла Делан элчано еана йолу корте йолу Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, Дала ваийтина сийлахь волу Мухьаммад вайна юккъахь сийлахь долу гӀиллакхаш даржорхьама, и сийлахь долу гӀиллакхаш вайна довзийтархьама, и сийлахь долу гӀиллакхаш вайна юккъахь чӀагӀдархьама. ШолгӀа хаттар дан а луур дара суна. Дала и Мухьаммад пайхамар хӀунда ваийтина? Дала и Мухьаммад пайхамар хӀунда ваийтина аьлла цу хаттарна жоп вай лоьхуша, Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Я Мухьаммад, оха ма ца вахийтира хьо ша долу Ӏаламах къинхетам беш бен. Дала и Мухьаммад пайхамар ваийтина вайна, ша мела кхоьллина долу хӀуманах къинхетам беш, адамех къинхетам беш, даьхнех къинхетам беш, гӀан-бецах къинхетам беш. Дала ша мела кхоьллина долу Ӏаламах къинхетам беш ваийтина и сийлахь волу Мухьаммад. Делахь и хаттар хӀунда дина аьлла хетар ду цхьаболчарна. И хаттар вай хӀунда дина хьуна аьлча, вай масал далийча, тидам белаш, нагахь санна цхьана къам юккъахь харцо ержина хилча, хӀума лачкъор даьржина хилча, зулам даьржина хилча, тешнабехк баьржина хилча, тешам байна хилча, воккханиг воккха а ца хилча, жимачуннах къинхетам беш ца хилча, зудаберийн сий деш ца хилча, борстагийн ларам беш ца хилча, оцу къам юкъахь къинхетам хир буй? МиллагӀчо цу хаттарна жоп лур ду, цу къам юкъахь къинхетам хир бац аьлла. Хир ма бац цу къам юкъахь къинхетам, харцо царна юкъахь яьржина хилча, зулам царна юкъахь даьржина хилча, вовшах лерам цара беш ца хилча, вовшах сий цара деш ца хилча, тешнабехке уьш хилча, царна юкъахь къинхетам хир бац. И къинхетам цу къам юкъахь хилийта, хӀун дан деза цу къамо? И къам дерза деза Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка. Делан салам хилла Делан элчано вайна деана долу гӀиллакхашка вай дирзича, зулам вайна юкъахь хир дац, тешнабехк вайна юкъахь хир бац. И къам нисдала дӀагӀур ду. Имам РафиӀис «Вахьюл-Къалам» боху шен жайна хьахийна-кх: «لو أنني سئلت أن أجمل فلسفة دين الإسلام في كلمتين Нагахь санна шега хаттар дича, динул исламо чулацам, динул исламийн чулацам дийцахь шина дашехь аьлла шега хаттар дича, لقلت, ша эр ма дара, إنها ثبات الأخلاق. Динул ислам чулацам шина дашехь гӀиллакхаш чӀагӀдар ду аьлла. Цул совнаха аьлла цо шен жайнахь, нагахь санна оха дуьнен чохь болу Ӏелам нах гул а бина, оха дуьнен чохь лаьтташ долу хьал хийца хӀун дан деза цара, цаьрга хаьттича, шина дашехь жоп ло аьлла цара цаьрга хаьттича, цара массара а эр ма дара, Ӏалам чохь гӀиллакхаш чӀагӀдан деза аьлла. Тахана оха къамеле ладоьгӀучунна кхетар ду. Нагахь санна вайн юкъахь долу хьал нисдалийта вай лууш делахь, вайн юкъахь долу хьал вай тадалийта лууш делахь, вай дерза деза Делан салам хийла Делан элчано вайна деана долу сийлахь долу гӀиллакхашка. Делахь оха къамеле ладугӀучунна хетар ду. Деллахь, Ӏибадатал дезох ма ди кхо и гӀиллакхаш аьлла. Дала ша реза а хилла даийтина яра дин ду вайна. Оха дино массо а агӀо чу лаьцна. Ӏибадат агӀо а чу лаьцна кхо, гӀиллакх долу агӀо а чу лаьцна кхо. Цул совнах Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамош дерг хӀун ду? Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамош дерг хӀун ду? Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато вайна Ӏамадо сийлахь долу гӀиллакхаш. Масалан, ламазо Ӏамадо стагана шен дегӀаца, шен бедарца цӀена хила. Оцу ламазо Ӏамадо стагана дийнахь Далла дуьхьал хӀуттуш. Оцу ламазо Ӏамадо стагана ша лай вуй хоуьйту, лай вуй хиъча, даг чуьра кура ойла дӀайолу. Цу ламазо юхатугӀу и стаг вочуннах, боьхачуннах. Марха кхабаро стагана хоуьйту миска стеган хьал. Миска стеган хьал хиъча, цу стагана хаьа мацалла хӀун ю. Къинхетаме хуьлу и миска стагаца. Закат даларо стеган чохь комаьршо кхиайо. ХьаьжцӀа вахаро нахана юкъахь, тӀех сов гулбеллачу нахана юкъахь оьзда лела, собаре лела Ӏамадо стагана. Дала вайна тӀе мел диллина долу Ӏибадато Ӏамадо вайна хаза гӀиллакхаш.